Kuidas üldse jõudsid urbanismi ja sellise linnaplaneerimise juurde? Kus see huvi üldse sul tekkis? Alustasid arhitektuurist, eks ole? No eks arhitektuuri koolis praktiliselt tekkiski ja Euroopas, Eestis ja Prantsusmaal samuti on arhitektuur ja urbanism oma vahel üsna tihedalt seotud. Ja planeerimise haridus on tihti arhitektuurikooli osa. Ameerikas on natuke teistmoodi, planeerimine on üsna omaette ala, sest ta on lihtsalt niivõrd palju laiem ja laiahaardelisem. Aga eks see kõik algas arhitektuurikoolist ja arhitektid tegutsevad linnades, tegevad tihti peale väiksemate tükkidega, hoonetega või paari hoonega korraga või avaliku ruumiga, aga linna kujundus ja linna planeerimine hõlmab natuke suuremat territooriumi. Et see on niimoodi läbi aegade arenenud huvi, aga juba päris esimestest arhitektuurikooli aastatest alates. Kas võib öelda, et see linna kui urbaanse süsteemi uurimine on juba nagu kujunemas teaduseks? Osalt öeldes planeerimist kui sellist loetakse sotsiaalteaduseks. Erinevalt arhitektuurist, mis on, nagu me ennem rääkisime, rohkem kunst kui teadus, siis planeerimine vähemalt Ameerika kontekstis on tõesti sotsiaalteadus nagu sotsioloogia või majandus ja muu selline. Ja erinevad planeerimisküljed on vähem või rohkem teaduslikud. Nii et on igasugused variatsioone selle sees. See on üks eriala kahtlemata, mis on maailmas plahvatuslikult kasvamas, nagu sa märkisid. Eelolevatel aastakümnetel urbaniseerumine, linnastumine jätkub sellise tempoga, et neid kogemusi ja neid mõtteid, mis teie peas liiguvad nendes laborites, on erakordselt hädasti vaja kogu maailmal. No tõenäoliselt tegelikult urbaniseerumise ja linnastumisega huvitav aspekt on see, et seda ei peagi kõike planeerima, et see juhtub nii kui nii. See suur osa urbanismist, mis tänapäeval kiiresti areneb, ongi sellistes riikides, kus praktiliselt selle üle mingit kontrolli ei ole, näiteks Kagu-Aasias või näiteks Indias või nii edasi. Ja need protsessid juhtuvad nii kui nii ja üks suuremaid väljakutseid planeerimisele järgmise paarimine aasta jooksul on just nimelt see, et me treenime välja arhitekte ja linnaplaneerijaid aru saamaga, et on olemas niisugune formaalne välja kujunenud süsteem, kes vastutab linna arengu eest. On olemas omavalitsused ja linnavalitsused, kes vastutavad selle eest, et kuidas linna 30 aasta, 20 aasta raames laiendada, uuendada, kes transportisüsteemide puhta vee või prügivio või tervishoiu eest vastutavad. Siis on olemas erasektoris arendajad, kes tellivad projekte tihti suuri või väikseid. Ja siis on olemas need arhitektid, kes need valmis joonistavad ja kujundavad ja nii edasi, et on igasugused omad rollid. Selles maailma osas, kus enamus linna kasvu järgmise paarkümne aasta jooksul toimub, need reeglid ei kehti. Ei ole arendajaid, tihti peale ei ole mingisugust linna avaliku kontrolli linna arengu üle. Ja ei ole kindlaks määratud vastutajaid selle eest, kes pakuks puhast vett või linna teenindusi nagu transport või elekter. Ühesõnaga kogu reeglistik on tagurpidi. Ja järgmise paarikümne aasta jooksul üks suuremaid väljakutseid planeerimisharjusel just ongi see, et kuidas treenida välja inimesed, kes oskavad opereerida nendes keskkondades, millest meil siiamaani väga palju aimu ei ole, kus me ei ole tegutsenud, mis on nii-öelda ise laienevad linnad, mis on agulid, mis on nii-öelda informaalsed linnad. Ja see saab olema üks väga suur tükk linnastumisest järgmise paarikümne aasta jooksul. Ja sa ise tegelikult siirdud ju täpselt sellesse maailma piirkonda, kus see plahvatuslik areng toimub. Sinu töö Singapuris hakkab olema muidugi just nimelt valitsuse toetusel, sest osa valitsus ikka soovib ise oma seda linnastruktuuri väga tugevalt arendada. Tõepoolest, jah, tuleb Singapuri minek. Kuigi ma otseselt töötan ikkagi ülikooli all ja kuigi see ülikool on valitsuse toetusel rajatud, on minu töökoht ikkagi endiselt akadeemias. Osa sellest huvist minna Singapuri on ka teha tööd praktikas ülikooli väliselt ja osaleda selles tohutu kiires Kagu-Aasia linnastumise protsessis, mis on mitte ainult Singapuris, vaid seal ümber ringi, Indoneesias, Malaisias, Tais ja nii edasi. Mida see töö Singapuris täpselt
endast kujutad, mis ülikool see on, mida sa hakkad seal tegema? Ülikooli nimi on Singapore University of Technology and Design, ehk siis Singapuri tehnoloogia ja disaini ülikool. Ja see on natukene ebatavaline kombineerida need kaks sõna ülikooli nimes, tehnoloogia ja disain, aga need viimasel ajal on just nimelt tihti peale koos. Ja me oleme jõudnud arvamusel tõenäoliselt, et inseneriteadus üksinda ei vii kuigi kaugele ja disain üksinda ei vii kuigi kaugele, aga kui need kokku panna, siis on selles palju loota. Näiteks kui vaatad selliseid firmasid nagu Apple Computers Amerikas ja mõned moodsad autotootjad ja kõik muu, et siis need on paljuski põhineval just sellel ideele, et nad kombineerivad head teadust, head inseneri tegevust disainiga. Nii et see ülikool nagu üritab midagi sellist alustada. See osakond, millega mina liitun, on Architecture and Sustainable Design, ehk arkitektuur ja säästev design. Ja paljuski saab olema rõhk just nimelt linnadel linnastumisel Kagu-Aasias ja ka arkitektuuril. See ülikool on täitsa uus. Selle SUTD, ehk siis Singapore University of Technology and Design, see rajatakse või on juba rajatud koostöös MIT-ga. MIT on selminud pikaajalise koostöölepingu 10-15 aastaks ja MIT õppejõud ja professorid on vahetus õpetamisel läbi aastate seal 6 kuu kaupa individuaalselt. Ja kogu ülikooli õppekava on siin MIT-s kokku pandud ja õpilasi veel sinna vastu võetud ei ole. Esimesed tulevad sügisel, õigemini kevadel ja neid otsitakse ümber maailma. Ja eks see saab olema huvitav kogemus ja veel ei tea, mis sellest välja tuleb. Ja sinu saab selle ülikooli professor. Just. See ülikool sünnib Singapuri valitsuse väga aktiivsel toetusel. Miks nemad on huvitatud sellisest koolist seal? Singapuri valitsus on juba viimase 10 aasta jooksul tohutult palju toetust jaganud haridusele. Singapur on natuke nagu Eesti pisikene riik, ümbritsetud suurte riikide poolt. Ja neil ei ole maavarasid, neil ei ole suurt territooriumi, puitu, neil ei ole isegi joogivett. Ja nad on jõudnud arvamusele, et ainuke asja, mis neil on inimesed. Ja seetõttu on nad hakkanud inimestesse investeerima, ehk siis haridusse investeerima. Ja seda väga suurel määral. Et neil on mitmed suured ettevõtmised praegu käigus. Ja see ülikool on üks suur osa sellest plaanist Singapuri haridussüsteem maailma tippu viia. Ja ambitsioon on sellest koolist luua nii-öelda Aasia MIT, eks näis ka sellest midagi välja tuleb. Aga selline ambitsioon on. Seal on hetkel ainult üks arhitektuurikool National University of Singapore all ja see SUTD saab olema siis teine arhitektuurikool Singapuris. Ja viimane küsimus siin. Sa ütlesid, et Singapuri valitsusel, mis on tuntud oma selliste inimingeneri programmide poolest, on plaan muuta Singapur ise ka elukeskkonnana nagu paremaks või atraktiivsemaks paigaks noortele. Räägi sellest plaanist natuke. Tõepoolest, jah, kes Singapuris käinud on tõenäoliselt kogenud, kui palju seal on reegleid ja kui palju seal on seadusi ja kuidas linna kasutama peab. Ja paljuski on jäänud maailmas mulje, et kuigi selline väga range reeglistik on viinud majandusliku tõusuni, on see linn üsnagi steriilseks jäänud. Ja nüüd on valitsus siis võtnud ette kava linn atraktiivseks muuta nii noortele kui teistele, nii vanadele noortele ja erinevatele rahvustele. Singapur on otsustanud, et autonoomseks majanduseks, ehk siis ise toetavaks majanduseks kasvada, on neil tarvis cirka 6-8 miljonit inimest selle saare peale. Neil on hetkel natuke üle 4, nii et nad plaanivad kasvada umbes 2-3 miljonit veel juurde. Ja kuna neil rahvastiku kasvu siseselt ei ole, sündimus on endaselt iive negatiivne, siis enamus sellest kasvust tuleb välismaalt. Nad otsivad inimesi üle maailma ja üritavad neid meelitada sinna. Ja see saab olema suur osa järgnevast Singapuri majanduskasvust. Ja need ülikoolid on, mis sinna rajatakse, on kõik selle suure programmiga seotud ja et need inimesi sinna saada, on vaja see koht teha piisavalt atraktiivseks.
et need inimesed sinna tahaksid tulla. Nii et see tähendab mitte ainult sotsiaalseid muudatusi ja legaalseid muudatusi, vaid ka linnakeskkonna muudatusi, et see linnakeskkond muutuks selliseks, kus oleks, kuhu tahaks noor inimene Euroopast või Lõuna-Ameerikast kolida. No sina kui linna, see on nüüd viimane küsimus, mis lõpetame siin ära, et sina kui linnakeskkonna ekspert, mida tuleks seal siis teha, et seda atraktiivsemaks muutub? No asutades mulle on jäänud mulle, et see fakt, et see linn niivõrd reglementeeritud ongi üks osa probleemist, et linnad on üksed natuke kontrollimatud organismid, et võibolla peakski laskma natuke seda vööd lõdvemale ja näiteks avaliku ruumi vähem kontrollima. Näiteks isegi zoneerimist, maakasutust, seda, kus mis tegevused toimuda võivad, mis ärid kuskil asetsevad võivad. Kõike seda ei pea niivõrd rangelt kontrollima, nagu seda Singapur tänapäeval teeb. Tihti peale kukuvad asjad õigesse kohta isenesest palju paremini kui kellegi visiooni tagajärjel. Nii et ma usun, et osa sellest väljakutsest saabki olema see, et süsteemi natuke lõdvemaks lasta.